fois une huître qui se laissait bercer par le roulis des vagues. Elle était bien dans sa coquille, enfermée, toute seule, repliée sur elle-même. Seulement, au bout d'un moment, elle s'est sentie un peu à l'étroit. Il faut dire, comme tout un chacun, chaque jour elle faisait une petite crotte blanche. C'était une petite crotte d'huître. Et de jour en jour, elle grossissait, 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 devenait énorme. Et l'huître se disait, si ça continue comme ça, il va bien falloir que je moure. Mais jamais, au grand jamais, l'huître voulait s'ouvrir. Elle avait trop peur que les enfants, en la voyant, se moquent d'elle et la disent « Burk !» Or, sur cette plage, une princesse est arrivée. Elle avait le cœur brisé. Elle s'était mariée avec son prince 6 mois auparavant. Il était parti à la guerre. Alors ils étaient envoyés des lettres. Mais plus le temps passait, moins les mots arrivaient. Et plus ça allait, moins elle me répondait. Elle se disait, hélas, mon prince m'a abandonnée. Et sur la plage, elle restait là, longuement à sangloter. Hélas, hélas, hélas. Or, ce jour-là, l'huître est passée près de la princesse. Elle a entendu les sanglots de la princesse. Surprise, elle a jeté un coup d'œil. Et quand elle l'a vue, elle a dit « Princesse, toi qui es si belle, pourquoi pleures-tu? Tu portes couronne sur la tête. La vie doit être facile pour toi. » Et la princesse a répondu « Belle, belle, si belle que mon prince m'a abandonnée. D'ailleurs, jamais je me suis sentie belle. » Oh, ça c'est drôle, parce que moi aussi. Oui, mais enfin toi c'est autre chose. Toi c'est normal. Comment ça c'est normal? Qu'est-ce que tu veux dire par là? C'est que toi tu es moche. Et la princesse a été prise d'un fou rire. Elle n'arrivait plus à s'arrêter. Et en même temps, elle se demandait pourquoi ces mots étaient sortis de ses lèvres quand à l'huître, elle s'est refermée sur elle-même. La princesse, passablement désolée d'avoir perdu une si bonne compagne de consolation, s'approche. Huître, je t'en prie, ouvre-toi. Je m'excuse. C'est pas ce que j'ai voulu dire. Je parlais pas de toi. Je parlais de moi. Et toi, c'est une autre histoire. Alors la princesse a réfléchi, cherchait quelque chose à lui dire pour l'apaiser. Elle a eu une idée lumineuse. Huître, mais c'est bien toi qui fabriques des perles. Et les perles, c'est bien les plus beaux et les plus purs bijoux que l'on ait jamais vus. Ouais. De quoi tu parles? Tu parles de ma petite crotte blanche? Quoi? Mais tu es en train de me dire que tu es une perle? Oh, je t'en prie, l'huître, si c'est vrai, ça veut dire que mon prince reviendra. Je t'en prie, l'huître, ouvre-toi, montre-moi.
qu'elle soit détendue et tranquille. Et on ne peut pas dire que tu aies fait ce qu'il fallait pour. Oh, je t'en prie, l'huître, si vraiment tu as une perle en toi, ça va changer complètement nos vies. Plus jamais on pourra se sentir laide. Oui. Bon. D'accord. Aide-moi un peu. Chante-moi une chanson. Et voilà que la princesse se met à chanter. Et elle chante aussi bien que les sirènes. Et elle chante. Et elle chante encore. Et elle enveloppe l'huître de sa chanson. Et l'huître est si bien que... Oh, oh, oh. Et elle bâille tellement qu'elle finit par s'ouvrir complètement. Quand la princesse ouvre les yeux, elle voit enfin l'huître toute ouverte et... Rien. Mais enfin, l'huître, tu m'avais bien parlé d'une petite crotte blanche. Mais c'est pas possible, mais tu m'as menti. Tu ne veux quand même pas que je te la montre. C'est indécent. Oh, je t'en prie, l'huître, arrête ça. Montre-moi ça tout de suite, je t'en prie. Et là, l'huître se déplace tout doucement. Et sur le sable, la princesse voit une perle magnifique. Elle brille de mille feux. Elle brille tellement que la princesse peut se voir comme dans un miroir. Aussitôt la princesse pense à son prince, elle ferme les yeux et elle sourit. L'huître, quand elle voit la princesse sourire, elle comprend que cette crotte-là, c'est un bijou merveilleux. Alors elle dit, princesse, princesse, grâce à toi, j'ai compris que ma crotte était un bijou inestimable. Alors pour te remercier, princesse, je t'en prie, prends-la. J'en referai d'autres. Mets-la tout contre ton cœur et tu verras, cette perle sera la gage de la fidélité de ton prince. La princesse, toute contente, prend la perle. Elle la met autour de son cou. Et puis, elle prend l'huître et la remet doucement à la mer. Et de nouveau, l'huître tranquillement se laisse bercer par le flot. Et chacune va s'occuper des occupations de leurs espèces respectives. Trois jours plus tard, le prince revint. Quand il arrive, il voit sa princesse toute joyeuse, détendue, les bras tendus. Alors le prince tout joyeux arrive, prend sa princesse dans ses bras, il la serre, il s'embrasse. Et puis le prince lui dit, « Oh ma princesse, j'étais tellement inquiet, je n'avais plus de nouvelles de toi. Je croyais que tu ne voulais plus de moi. » La princesse regarde son prince dans les yeux. Elle serre sa perle contre son cœur et lui dit, « Prince, à présent,